Chinsa Isano na Ibere muligire bono na gukwalira ndonsia soberete chinga kino gukwaligania semese amangana Amayia nyaro kumanyagatera baliki baito bagendrete gusangirira kuro chingongo chonsi ime na isiko yorongorwa Gusii litukirigani litukulia ramisi tariki 15 nemo omutinyo kabiru mwaka w'ekiri bubere na 2023 na manga gendete okolekana ayubona senchire yo bwingo chikukumanya asumuga sobono Chinsa chiga Isano na Ibere nyirabono litokubwatera nere gotera sumuno bwimanyiriyo igakoro kwa Joshua huta tigankumanyina ariya yahabaliki baito bagendrete gusangiria tusukagendra gutubwate gwetera semeria mitandao semea Facebook Ndizi TV News Digital na bwegen semeria YouTube na bwotera buna Ndizi TV News. Saransa bono ikumonjumo ligiretirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emesema ngana Amayia senchire y'obwenge Chinsa Isano na Ibere chebono magoseto gochaga kurwa sorongorwa Gusii ekero kelibono esabalia na Nairobi litukolia nkyo aiga sorongorwa Gusii na se county ya Kisii omurebe kyama kya ODM Raila Odinga nigabangete sabalia yekonyara gutara rongorwa Gusii ekero aratare nsemo ya keroka no mole yekonyara gutwara umuyigo munene asegeti kelikia Gusii stadium aiga se county ya Kisii kolengana nabariba ODM makuru sorongorwa Gusii bakora wana kerosio ndiye kinigo batebire buna baroba be kiremero byo benne yogo chikumwaligania Raila Odinga asesabali ya litukolia nkyo asegeti kilikia Gusii stadium asara chikotwara umuyigo munene na bwatani nentunde ntangani Raila gotara gocha sorongorwa Gusii maige chukura gokolekana chobo cholyo no mwaka w'ekiri bubere na 2022 Nkorokwa jana chama ya Azimio iga Kisii kigonta tekotebanga Raila Odinga leader ya ODM na ande leader ya Azimio muna lina batebeti mapili bono ngochare muna na promise tinga ngochare juma iga go de juma Chinsa isa to chamandi asa ko keroka atirimbukate keundu akomoeria che meeting ene ne mukutano monene a Kisii stadium abantu baitwa Kisii yonko basaba kumuranje bitukelyo moche mu SP paka Kisii stadium na andi mumanyenga mugocha mugwato morembe intu to bwati manganande ngabantu ko santore omorembe no tete mocho no na andi no era Odinga gocha omorembe na andi to wet no president gocha gocha nero ntoje nkonja kwenye welcome to omorembe egente kana mono tete no morembe. So abantu once mo toko bate kumaranje moche stadium dikelia ma pili amini ya chuma tokwane no muntu minto Raila Odinga na ndimo matera korseito ga yawete nere ngome yaye nere toko kasa yasonga bedroom yaye so ekera go bedroom yaye tata keri ache no bwoba igabocha kama etenga kango chie. So igo chuma abantu baminto jumwezi tuaba galeria maya na yasaye abarende tunyana litukeri mbiyamo aboigo chinga kichiga watane bodia mukura sorongorwa Gusii batuguterare amangana buna nigo moyogo yura tugoturbani gwali tukolia nkya sekonde batebire nigo mwarigane Raila Odinga aseri tukolia nkyo imeye county ya Kisii go kwana achinga kicho boigo nigo batebire no morembe nigo tigina boigo borendi boisaine nigo bobekire asebono ba mochiri bali barenge nsemo ya ODM asentune ntangani abono barokane bone ko bwatera na serikali ya Kenya kwanza buna ndake na obarobereti ogoturbani gwa umurobiryo no muyiga buri tukolyankyo nanigo batebire buna barobale no kwegena umurobiryo no muyigo yo munene no chikokolekana senchira yo bwororo buraburu kinde chonse tachikokolekana lituko lya mambia echa ya Kisii County kurwase party ya ODM itene women president ichetindo chibwa babonde wensi ekiagara chama iko imara kama simba ababako nyagokwana igo babwate sosubene naende igo barabire kubase patiye barageire mono ekaro barageire mono igo ndoche ngababwate obwoba lakini tigamba tenye pati ni ache tekero mono omugambye ito baba ngochare chuma Gaki Gusii onse asemwabeta
iko tukubarangeria moche asobonge asobwagare egento tobwate no morembe papa tabwati magana mange amo kunya goteba ngane nesegi segi tekaiyo aba bakunya kobainisa ityamagana yesegi nabo barire litunderi bya ODM baiburo bwansu nandi mumaito mutomya igo kunya komochwa amageneri ndi litunda lilitonye kubigoro bali igo kigaturi yo morembe nandi morembe noro tutagete abageni bandi bonsi bagocha tigatubakaribishe bachiche gotigana ibono mwanchu murigeria century ogwenge bo igoro bo tirondero gwichana neri buna magombo niga bwatirense asense meri ya Nyagesenda ase wodi ya Sensime ye county ya Kisii maiga yumubero umusacha yo mugotoka semambi ya rero asense meyo Nyagosra Denis Osoro niga gotebekana abuna ombero yotoka sense meyo asekera oli bagoteba niga kagire kongentwa nakobekwa sense meyo banyanyimbo bo igo amone serikali niga yachakiro butikoime kumanyana kyumubero ya Denis Osoro otoka sense meyo ya Nyagesenda igotoka sewodi ya Sensi kama yada nendo bije mchikuoma oiboso isaba murani nje kwati se umwana wasiri isaba murani nje kwati isoyo wasiri yorende ncheko atego rona rengi para ira soro na gare ngebia nanyo atabana muragete bale bamwa bake bali baye akingarua saa 12 wamenya telu Jumatatu nikaenda karara ono ya ikasa saa 1:30 na akerwesi ninga ngayule ngo batalinga ogo yo kungakira yakorukwa mulisi ya sibunzu ngosoro bwenganti osoro bwaso na turamanya nase tukira gabu nai wona nyo lenga na bayengentete mwale ga umote injekera kegera takengenta timanyetipi gotigana na yo tomurekira mangana rengete siasa wekase county ya Nyamira maiga yo kwamereria ko boibwa yo mugavana we county ya Nyamira Nyaribo na sobo chori wa bwete bokoera niko bono yabeiro mweso go chiaso mugavana we county yo ayamaiga yeke gambero gotugutirare ko okumurungania kwa begetu aseke gambero aso kwamereria obo chori bwaya niko chinga kichibono tokumanyigwa sebono ekinege kiabere geko na chwa na gotebekana buna Nyaribo nigago chigotigara sobra ibuno mugavana we county ya Nyamira aseke gambero giate babuna tatogenetina mamuchandonse na gokigambero nigo kiaetia na kona chabuna obochori obuni go bwakorekaneta senchira yo bwasio no bwasio kuno na bonigo okona chugwa korekana go itira senchira yo mtandao abwase bate abuna Nyaribo niga bwachikure chia senchira ya bene na bwo gobongainria bonde bwensimbo yo bwakorekanete chinga kicho bochori bwabete bwakorekana obochori omwaka bwechiri bubere na 2022 nyara ya niga gocha ekero kirigiate bekante buna Nyaribo niga bwachikure chia senchira tabwenrete asekolende bono Amos Nyaribo anyoro mweso na niga gochikotikara buno mugavana we county ya Nyamira. Na boy gongo tigana na siasa go ikasa mangana rengete chisemi muruki wayo moyo bono karamate moya KCPE na otakere go sekera skiri ya kyandani go bone mubere tobo kongunegitire kanene omuruki wayo bwata maxi chimi 723 boy go bwato bolema ni go bana bagakurangirwe skuru ya moya abantu bale no boleme go talking me ya Bungoma asekolende bone aberegitire kene kunyara go so ase skuru yo ni go chinga kiechibona nyare kubolia abasamaria bayawe sokia oyibono kuro Chinsa moche wodi ya bubaracha sebunga ya Nyaribo alichachemi ye county ya Kisii wanyarwe sokia na komokonyi ya gendre na mangana yogo siresemi asekerenga buna nigare no bolema igota konyar ko gende skuru ende onse omuruko ibono ge kolengani wa muna boroki gubande niga aganiria serikali goso angati elikonyara kurigereria n'abantu bali bale no bolema. Kwa majina naitwa Sofia Bosborio Kemwa. Mimi nilifanya KCPE 2022 na nilipata alama 323. Nimekuwa nje wiki mbili tangu tuanze kujoin form 1, lakini mimi sijaweza kujoin kwa sababu ya karo ya shule imekosa. Ningependa kuwasihi serikali mnisaidie
niweze kujoin na mimi shule kaendelea na masomo, kwa sababu ninataka nisome nije kuwa lecturer. Ndio maana ninawasihi serikali nisaidie niweze kuenda shule na mimi nifikie masomo. Hiyo shule inaitwa Nalondo CBM National School for Handicap. Hiyo shule inapatikana Bungoma, ndio niliitwa nataka kwenda, kwa sababu nikienda huko ninajua nitaenda kufanya bidii. Omworoki woyu bono niga akora sukuru samatemo ya KCP kuri sukuru ya Kyong'anyo na niga wanta konde sukuru ya bantu bale no bolema na Forondo National School egotoka ime ya Bungoma gotigana yuno mwichumuri sikoyo rogongo rwa Gusii nali abere kago kolekana ikerotokomerana nene kero mubunga okiaru ndini nyoro kurwase county ya Murang'a atebire buna mangane chisemi haranaga ndrete konya sira senseme yundini nyoro kurwase bunge yu ya Kiharu nigatebire buna serikali ya nase county amone bunge yo nigobona anyare kubatuka chibesa gochya chiskuru nigonyora atebire buna boroki wabonsi ya se bunge ya Kiharu nigochi wakana shiringeli ya mokere tamu ase chinda atebire nero gochiwakanira aboroki wabonsi kurwase skuru yo Kiharu boigo osimo bungo yo Kiharu ndini nyoro nigatebire boigo na murekere tamangane ndagera sa boroki wabonsi bagosoma chiskuru chirase bunge yo nagote yabuna niga boroki wabagochikoria ndagera anomo chera sama tukata na matukabere banyare kwegetheria se skuru egende kanena boigikangene no koligereria na kiagosira chisemi ase bunge ya Kiharu egiye gotoka se county ya Murang'a. Hata mimi nilisoma kwa mashida mingi. Ni ya kwamba hapa Kiharu siku ya leo we have been able to launch another special thing in regards to what our parents pay, because in all our day schools today we have rolled out a program where parents will only be paying 1,000 shillings per term for the learners, and this money is covering many things. Other than the other school issues, this money will also cover meals in our schools. All our learners will get ile chakula ya chai ama kinywaji ya saa 4. They will all get lunch in school, and we have included Saturday in that program that our learners will always be partaking lunch in our schools. And in this program, we have also enriched the menu, that our learners will take rice 3 days and githeri 3 days instead ya ile githeri ya mfululizo ambayo wamekuwa wakizoea. Gotigana na mangana alengete chisemi moncho muligere bondega to mulekere amangana alengete obochenu wikase county ya Migori muwaziri oteneta mangana yobochenu menye county ya Migori Joshua Ngara niko na roku rogotinde gochia sabali bagotumeka obamalioga ya kubwato kwa sinyagetari chi serikali gokwana litukolia lero niga mochirege kolegia kolekana obutuko bugokira lero anana soko yibwa kwa maliogo asenyagetari ya rongo abwasate biro butukime bwa chakire eliko manyamba reberege kolegio kunyara kwa maliogo kurwa senyagetari ya rongo chinga kicho boigo nigate bire serikali amana bwatani bande kwa maiso eriko nyara kumulekera malioga kubwato ko gojesinyagetari ngo tumekara senchire bwendrete ana bonigate bire buna bali baratoke na mamochanda asubu tumekyo wa malioga ya nyagetari mbajiko imukerege tambukerege tindi kolengana nelichiko to do with the drugs which were delivered to this hospital, and they were at the verge of being stolen. Now our reinforcement officers were vigil. They were able to intervene and stop the pilferage of drugs. When we come to our facilities, we can't even find drugs. So we caught these things and we brought it to the attention of the county to come and deal with it. And since we got them, now we'll actually have a law to come and actually deal with it. We'll do thorough investigation first to find out the core root of this thing. Na boigo hekera yuagendrete monchu muligere weka Chinsa mochinde nigo wono mulikyo moneno mugiya weka makeligia Jubilee kanini kega achakira bene meremo yaye buno motende weka meke ya maiga barenga baraya batangani konyaragwa kuisiko gati yabo Jeremiah Kione na David Murathe nigo chinga kichikane kega tebire buno burayo bono nigo basoira samako kaya sa tebire buna mbachiko ne kinko gendre bale kya magia Jubilee asenchira erenge ya yobwasiro no bwasioko asobora ibwa iga tebire buna tari go twara gwanjeri
konde wensi inyirabono Jeremiah Kione na David Murathe nigo barokana gwa kwisiko kurwase kyame kigya Jubilee asogotebekana buna nigo bachetema minchaneli chiko lye kyama gya Jubilee asebono kanine kega teberuna tari kuchikobekera tari kuchikobimukirie getambukero kelito babera bo Jeremiah Kione na David Murathe been substantively been put in office by the NEC, and we will do everything possible within the confines of the law to make sure that we adhere to our constitution first and also to the wish of our people. So from today, we will be operating from here. We will make sure that the process, the disciplinary process, will take place and make sure that we give those who are suspended fair treatment. We will be fair to them. We have already communicated to them, and I am hoping that in due course they will be able to appear before the organs of the party which are charged with that responsibility. That we are now united as a party. We are happy that we stand for peace. If you look at the logo of our party, you will see that is a dove, which symbolizes peace. Mwachumu ligide bono guja kora senchire yo wenga Isano nibereche bono mugasomo waziri teneta mangana yo kuyo kwa madini ga sense ya Kenya Salim Muvula nigo bona nyareka gote ya bune serikali negende kubeke mirobile saine ko nyara ko ne kibunango kini bare uchumi ejo gendrete ko irananse anene ase Chinsa okuana kurwa sense mu yani vaje kra watu mo yego mone buku nyara kuligede chingencho chiko kinya mangana lengete uchumi nigo Salim Muvula hate bire buno kubwatirana na ukura konye anako nyara go kinya mangana ya uchumi aiga sense ya Kenya. We thought it was fit. We develop a national strategy on blue economy that is going to basically provide guidance for the next 5 years on all activities and strategies happening in the blue space. And normally after the national strategy is developed and approved, the next stage is to develop a national policy and then develop the relevant bills and also regulations to basically operationalize the national strategy. So this has been a very inclusive process in its development. We have been able to bring in the county governments, the various ministries, the various development partners, including members at the lower level, the fishermen and other tourism stakeholders and other stakeholders in the blue economy sector, so that then each of those views are captured in this particular document. So today Mwenchumu ligere bono kwikiraga bwasoroboti urubono nonko ya kiro musumali mangana majya senchira yobo ikirano sanse senchira ayo wenge Chinsa Isano niberechi abono mugasoga ndaragoto bwatia wetena semeli mtenda sema Facebook Ndizi TV News digital na bwaga semeli ya YouTube na Ndizi TV News chikoraga Chinsa 10 umera na Sara Nyarangio ntita boiga senchira yo wenge eliwanyara wokumanyalia balike baito bagendrete kubwatia kuro chingongo chonsi ime naisiko yorogongorwa gusiro toreko Teranere gotira sumu na wimanyiriyo igakoro kwa Joshua Auta ekero kilibona Abigail Nyanchama aine kibuna chibi chamu niryogi chawekera senchira yobekera ntomera nenga kenda semesa yamangana mayere tirani nchenkoro kwa Vincent Onyancha.